Mushana Production. Twasiba muta twasiba jinyama kemichi horoje agandi horoje agandi kemicha munyanya zumusimbuzi yampe bintu ebi ngikwereza kemicha yakire bintu musinguzi yakusimbikira bintu mwenshi no kitekateka hano mugusha mushuma oba kwasire na ibente bakatera bakosya bakita mugisha bamukasire na ibente bamutera yafa bamosya mugusha no mushuma bakamutera bamosya ati no kitekateka hano mugusha muzima wanoyikiriza bintu bya musinguzi tugenda na musinguzi kemigisha niwe kemigisha buzima mwene rero omuntu atari kukunda nakusindikira bintu nkebi wereka nkwereke bintu ebiyampereza nkwe Mushana
Munyanyazi yampe bintu ebi ngumbe kwe. Yatamwe nanansi. Ekiro kumanyisa ngwe nanansi erumwa mizi mingi. Mbwenu yagira ngo orumwa mizi nkaga Jordan. Yatamwe emineke ni ya yero. Amakuru gacyo nguno yakankizoba. Yatama apo egi eyino mubiri guru kunyerra. Yagira ngo mbwenu nonyerera basi. Yatamwe kimuri cha red ningashe kiri kutukura. Amakuru gacyo ngo muri mushagama. Mbwenu musinguzi yajya ngo nakunda munonga. Kemigisha nkuko musinguzi kwa rukunda. Mbwenu Kemigisha wawikiriza musinguzi nani ngushaba ngo rumara apweji. Kemigisha rumaho kake utakanjira ngo nokiteka aha mushuma wente mugusha. Musinguzi nakunda munonga. Kemigisha ikiriza musinguzi. Nkamunywano wawe kari mwikiriza aha bwanje. Kemigisha rumaho kake Kemigisha niwe. Kare kikora aha bwanje. Kemigisha babare kwikiriza munyanyazi musinguzi. Musinguzi nakunda munonga. Mbwenu Kemigisha nani ngushabaho tugendeho wanyumuka kake ashikante no kutugirende. Kemigisha hatente utakazifa hariya ahizira kuraba kuturahikeho ntusiga twakinga tuzikarabo. Tugende Euro ko gende gambe musinguzi ngo mushenga nagureba kana namwitiza ku mushwezi. Kare tugendeho kacyo muko wanyu. Takatina Kemigisha wikiriza musinguzi mwe nani ngushaba eze nkwanzi zujureho zona ozinage. Inyenda kukujweka enkwanze nungi munonga ezi musinguzi yamba. Kemigisha haza kiri ebye hwebe eze nkwanzi tazamugusha mwenu shi mugusha kuyakwa yabira zibire nibija nibakusuba.
nzibasa kuba zigiye zo bushuma zijureho bijure biti byatine mugasho nza gukora ukwanzo rurungi umunonga ive na gebi ibi n'ibikebebi norwihemu Kanor turnak Emicha Rita turnage nyenda kujeke nkwanze nungi ndiyo nikutebekanisa cyane mwene ndiyo ninyiruka sipidi ashinoza imugusha mwene umwe kanje nkumbanze nkusimi abo kugira ngo umwe basize kunkwatara wo kunshabera kugira ngo ikintura nishabera kikiriri aho nkugambira ndiyo niza heru okushoma bwa reverend ndiyo niza heru niza kushoma ubwa reverend kuna abandi yaho uburebereza bunteresimu irizobo mwazyo inyonyi neguruka na mwana ticyakushemeza kemigisha una mazime ebisibe binsibire ndikushabira ikintu ekyo ngo kikirire mwene cyakirira amazima tuwashemererwa noza nkahe niza England nza kumara emyaka egi enayonka ngaruke natukunda natiyashemererwa kemigisha Ejo ni earring obumanyiso ahamatu otarizijura kandi ogumonyesigira obwire bwona Ornor kwanzi kandi okuteka habuso n'orukundo ey'ekitangara ahagati yanje hamwe niwe ahanyuma y'emyaka ena ninyija kwija nkugamba obugyenyi tugaitwe
ndakuretera empeta y'obuguzi bwingi, ekiteeteeyi, enkaito, eshaho, orukwanzi byona by'obuguzi bwingi. K'emigisha ninkukunda kandi okuuma obwesigwa aha bwa rukundo yinkwinire, oguma oshaba obutosha, oguma oteeka amaju oshabe obutosha, otakaruha Mukama naija kukubaasa. Amina. K'emigisha ogumeho gye, nagenda nd'omugusha ndagaruka nda Reveranda Mugusha. Rukundo egumeho. Bye. Musha, please don't go. I can't live without you, please. Please. Don't leave me, please. K'emigisha yebwa Mugusha, yebwa Mugusha. Ese urukwanzi K'emigisha nyenda kwenkwanzi. Neki kikaba kiryo mu bintu bya Mugusha. Ibintu ebya Mugusha byona nkyenda abyebwe.